Keimami vakabauta ni keimami sa tiko donu ena gauna ko ni solia vei keimami. Keimami lako mai me keimami qaravi kemuni. Sa lako cake saka yani vei kemuni na loma i keimami ena neimami sere masu. Keimami vakacaucautaka na nomuni sa tiko vata kei keimami ena yakavi nidai. Tiko vata kei keimami ena neimami lotu kei na ivakatekivu, i loma, o ni tinia vata kei keimami. Kei na rokovi, na kena dokadokai kei na veidokadokai sa nomuni saka ga na Kalou. Keimami cavuta na qaqa ni masu ena vuku i Karisito Jisu na neimami Turaga, a neimami iVakabula. Emeni. Domo saka ni noda kacikaci koto mai na Same 8. I Jiova na neimami Turaga, ka talei dina na irogo ni yacamuni e vuravura taucoko. Ni sa vakarautaka na nomuni lagilagi i lomalagi e cake, mai na gusudra na gone lailai kei na gone sa sucu tiko, ko ni sa vakataudeitaka na vakavinavinaka. Ena vukudra na nomuni meca, mo ni vagolei koya kina na meca ko koya sa dau veisasomi. Niu sa vakananuma na nomuni lomalagi, na cakacaka ni qaqalo ni ligamuni, na vula kei na kalokalo ko ni sa lesia. A cava na tamata mo ni nanumi koya kina, kei na luve ni tamata mo ni dau talevi koya kina? Ni sa buli koya me uasivi sobu ga vakalailai, vei ira na agilosi, ka ivakasalataka, ka vakaisalataka ena iukuuku kei na vakarokoroko. Ko ni sa lesi koya me lewa na cakacaka ni ligamuni. Ko ni sa vakamalumalumutaka e ruku ni yavana na ka kece ga, na sipi kece ga kei na bulumakau, kei na manumanu tale ga ni vanua, na manumanu vuka kei na ika ni waitui, kei na ka kece ga sa lako voli ena sala ena loma ni wasaliwa. I Jiova na neimami Turaga, sa ka talei vakaidina na irogo ni yacamuni e vuravura taucoko. Cegu vakalougatataka na Kalou na domo ni kacikaci eda rogoca rawa ena mataka nikua. Sa veikidavaki ena yaca ni Kalou na Tamana, na Luvena, na Yalo Tabu. Ena dua tale na vula vou ni noda veisau vunau ena loma ni 2025. Kau boka na totoka ena talei ni nomuni bulabula na marama kei na turaga. Ka sa tukuna tu ga vei keda ni sa vinaka taucoko ga na Kalou ena veigauna kece ga. Me vaka era dau tukuna na lalai, God is good all the time. All the time God is good. Bera ga ni da nona, noda veiqaravi nikua, au nanuma ga me dua ga na veisau lekaleka ena vuku saka ni sere. Sa kaci tiko na Kalou me rawa ni iotioti ga ni sere. Au kila ni curumi kece tiko na batabata. Ia na katakataka ni Yalo Tabu eda dabe rawa tiko kina eke, meda mai vakavinavinaka vua. Ke sa laurai na sere, na matai ni sere, sa kerei meda tucake, eda laga sara vakabula. Ki lomalagi, ki lomalagi na itikotiko tabu. Keimami lako mai ena lukumi kei na vakarokoroko. Keimami laveti kemuni, keimami vakacerecerei kemuni. Ni sa i kemuni na Tui ni tui, na Turaga ni turaga. Sa i kemuni na Alifa, na Omeka, na ivakatekivu kei na ivakataotioti. Ulu ni levu, nomuni yalodina, nomuni yalololoma vei keimami. Kemuni ko Jiova Jaire, na Kalou sa tiko vakaidina kei keimami. Kemuni ko Jiova Sama, na Kalou sa tiko na veiyasana kece ga. Keimami vakavinavinaka na soqosoqo lotu e Montgomery ena siga levu vinaka nikua. Ni solia tale mai na cegu ni bula, ni solia tale mai na kaukauwa me keimami yadrava e dua na mataka vou, dua na mataka qaqa. Mataka me keimami laveti kemuni kina, me keimami vakacerecerei kemuni kina. Mataka duatani Turaga, na mataka qaqa. Baleta ni keimami kila Turaga ni kemuni sa tiko vata kei keimami, ko ni sa vakaukauwataki keimami. Taumada Turaga keimami kerea na nomuni veivosoti ena siga levu vinaka nikua. So beka na veika keimami vakayacora sega ni vaka na lomamuni. Sa kerea na nomuni veivakasavasavataki, nomuni tuiraki keimami Turaga ena siga levu vinaka nikua. Na neimami vakanananu Turaga, na neimami vosa, na rai ni matai keimami, na rogo ni daliga keimami, sega ni vaka na lomamuni. So beka na ka keimami vakayacora Turaga, keimami vakacalakata kina na ka me baleti kemuni. Ni vosoti keimami kina Turaga ena siga levu vinaka nikua. Me keimami dabe Turaga, me keimami vakila Turaga na neimami galala, na keimami sereki Turaga, me keimami qarava kemuni ena galala ena siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu na soqosoqo lotu vinaka oqo. Nodra bula na veiliutaki au sa cabora vei kemuni, na bula ni turaga na ivakatawa, na turaga na tuirara, vunivola Turaga, na dauniyau, vei ira na qase ni soqosoqo lotu. Sa cabora nodra bula vei kemuni ena siga levu vinaka nikua. Turaga, sega ni kila na cava era lako curuma, kemuni dou sa kila Turaga. Kei na nodra bula Turaga, sa cabora vei kemuni. Ni solia vei ira na kaukauwa, ni solia vei ira na qaqa Turaga. Au vinaka oqo Turaga, me ra lako tu na nomuni kaukauwa, na nomuni Yalo Tabu, me liutaki na soqosoqo lotu oqo me duatani. Turaga, mo ni laveti vakacerecerei ga kina. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula yadudua na soqosoqo lotu Turaga. Ni kila Turaga na veika keimami lako curuma tiko ena vanua levu oqo Amerika. Ia o keimami Turaga sega vakadua ni keimami rere, ni keimami kila Turaga ni kemuni sa tiko vata kei keimami. Ni kaya na nomuni vosa na Aisea 54, tikina e 7. Na rai kece caka mai keimami ena sega ni yaco. Kei na kece veilewai kei keimami, keimami na vakacala ni qo na ivotavota ni tamata e qaravi kemuni. Ia keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vakataka kei na nomuni vosa e tukuna na Same Tevita 23, ni vakataka o Jiova, na sega na ka me yaravi keimami, ni vakadavori keimami na vanua veica drokadroka, ni na tuberi keimami, ni na tuberi keimami ena bati ni uciwai sa droro malua Turaga. Ia keimami vakavinavinaka vei kemuni Turaga, na vinaka oqo Turaga, ni vakayago vinaka tu na neimami bula Turaga. Ni bula ga ni veiqaravi vei kemuni. Vinaka vakalevu na nodra bula yadudua na soqosoqo lotu era dabe ena siga vinaka nikua. Sega ni kila na cava era lako curuma, so beka era tauvimate Turaga. Ia Turaga, na mawe ni kemuni kuita era sa vakabulai kina ena siga levu vinaka nikua Turaga. So beka era vaqara cakacaka. Turaga, kemuni Turaga, ni na solia na cakacaka oya Turaga. Ni na sotavi ira Turaga na nodra gagadre Turaga, ni vakabauti kemuni ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na bogi vinaka, na siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni sa tiko, na veiliutaki tiko Turaga na soqosoqo lotu oqo. Na matanitu levu oqo Amerika, na kena veiliutaki. Vata kei na matanitu mai Viti Turaga. Na matanitu levu oqo e vuravura taucoko Turaga, sa cabora vei kemuni. Turaga, ni na veisotavi tiko na nodra bula na veiliutaki. Keimami raica Turaga na veika lelevu sa yaco tiko Turaga. Ia Turaga, oqo Turaga, e vakadreti keimami tu ga Turaga. Me keimami raici kemuni vakavoleka ena siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veika kece ena vakayacori ena siga nikua. Turaga, mo ni na laveti, mo ni na vakarokorokotaki ga kina nodra bula na gone, na luvei Montgomery Turaga, cabora vei kemuni ena yakavi vinaka oqo Turaga. Na veivuli era na vulica Turaga, me ra tubu kaukauwa, era tubu qaqa, me ra Turaga, me ra gone vuku, era gone kila ka, me ra na gone cakacaka vinaka Turaga. Vakabibi Turaga, me ra na gone, me ra kilai kemuni ka tukuna na kemuni tukutuku ena vakabauti kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na yakavi vinaka oqo Turaga. Turaga, levu na veika keimami vinakata me keimami tukuna vei kemuni, o ni sa kilai keimami vakavinaka. Ia Turaga, sega tale dua na ka me keimami sa vakavinavinaka tu ga vei kemuni. Na veika kece mo ni na rokovi, mo ni na dokai duadua ga kina Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na sau ni masu ni vakabauti kemuni ena yakavi vinaka oqo. Keimami masu sega tale na yaca tani, na yacamuni o Jisu, na neimami isoro ka talei dina duadua. kevaka sa kune me da dabe tiko mai ra. Na kena gauna oqo me da wilika kina na noda lesoni. Na imatai ni noda lesoni tiko mai na Osea na kena wase 10. Ni wiliki mai na imatai ni tikina kei na ikava ni tikina. Kena ikarua tiko ga na Kolosa na kena wase 3, tikina e 12. Ke sa kune, qai vakarogotaki yani. A vai ni dautubuwale ko ira na Isireli sa vuataka ga na vanua me kena, me vaka na kena levu ni vuana sa ra vakalevutaka, vaka kina na icabocabo ni soro, me vaka na kena vinaka ni nodra vanua sa ra cakava na matakau vinaka. Sa veisei na lomadra, era na qai cala oqo, ena tamusuka ko koya a na nodra icabocabo ni soro ena vakacacana na nodra matakau. Ni ra na qai kaya oqo, sa sega na noda tui, ni da sa sega ni rerevaki Jiova. Ia, e cava me cakava rawa na tui me yaga vei keda? Era sa cavuta na vosa wale ni ra bubului vakailasu, ni ra sa veiyalayalati, a sa tu kina na lewa me vaka na co ga ena toro ni were. Na wiliki rawa na noda lesoni, na matai ni lesoni, karua ni lesoni, lesoni mai na Kolosa, kena wase 3, tikina e 12 ki na 14. Ka tiko vaqo na nona vosa: O koya mo dou qai vakaisulu, me vaka dou sa nona digitaki na Kalou. Oi kemudou sa yalo savasava, ka dau lomani, ena yalo dauloloma, ena yalo vinaka, ena yalo malumalumu, ena yalo malua, ena dau vosota vakadede. Dou veivosoti vakai kemudou, ka kakua ni veicudruvi. Kevaka sa dua na ka sa rawa kina e dua, me vaka sa sega ni cudruvi kemudou na Karisito, mo dou vaka tale ga kina. Ia me liu ena ka kece ga oqo na dauloloma, o koya sa ivau vinaka sara. Kei cegu vosa vakalougatataka na nona vosa vei keda ena siga. Toka oqo na nodra gone na gone. Kila sa na dua sa beka na noda masu vei ira. Eda, a tiko na, eda. Eda sa cuva ena masu. Kaya na tamata vuku o Solomoni, vakatavulici na gone na sala dodonu me lako kina. Ni sa qase mai, ena sega ni lako tani mai kina. Sa tukuna vei keimami na domo ni katikati edaidai, na domo ni gone, gone kei na gone dramidrami. Era sa cavuta na vakavinavinaka vei kemuni na Kalou levu o Jiova. Mami nanuma na nodra bula na luvei keimami edaidai. Na nodra veigauna ena siga ni mataka e tu ga na qeteqete ni ligamuni. Keimami sotava tu na gauna dredre, na gauna butobuto. Na gauna e vakatovolei ka unuraki kina na bula ni gone lalai. Ena veika era raica ena media, na veika era raica ena taudaku ni nodra bula. Sa vakatovolei kina na bula edaidai. Ia keimami nuinui iko vua na Kalou ena taqomaka na ka kece ga. Ni qaqalo ni ligamuni ena uvici ira me vaka e dua na tina ni toa, me maroroi ira mai na leqa kei na ca, kei na rarama kei na vunilagi ni nomuni loloma, me na sala vata kei ira ena veigauna kece ga. Me nanuma na nodra bula era laki vuli, na nodra sasaga ena veisiga ni mataka. Veitauvimate kece ga keimami sa tamusuka ena yaca i Jisu Karisito. Ni na vakabulabulataka na nodra bula na isolisoli era sa wavu ena nomuni lewe serau ena yakavi saka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, na nodratou bula na qasenivuli, tautaunaka na Kalou vei kemuni. Vinaka vakalevu na bula o ni solia tiko vei ira me ra vosota tiko vakadede ena itovo ga ni gone era dau veiqito, era dau veilakoyaki. Ka levu na ka era cakava e vakavuna na cudru, ia keimami vakavinavinaka na Kalou ni solia tiko vei ira na yalo ni vosota vakadede. Vakalougatataka na nodra bula, vakalougatataka na vuvale era lako mai kina. Keimami rokovi kemuni kina edaidai na Kalou, e cuva masu ena kaukaua ni yacamuni na vuku i Karisito Jisu na neimami Turaga, a neimami iVakabula. Emeni. Gauna saka ni gauna ni tuirara. Ka saka na vosa ni Kalou, matai ni Korinica, wase 13, tikina e 3. Ia oqo sa tu na vakabauta, na nuinui, na loloma. Ka tolutolu oqo sa uasivi iratou na Kalou. Au saka. Ni sa tiko saka na ilesilesi ni vunau na lotu mai Petuluma, na vuvale vakaivakatawa. Au tucake saka ena vukudra na qase na ivakatawa, tuirara, tou na lewe ni matasiga e va, kei na lewe ni vavakoso e Montgomery. Keimami tauca na vosa ni veikidavaki. Malo vakalevu ni rawa ni rawa tiko mai na siga levu vinaka nikua. Ia ni da sotava tiko na draki batabata. Ia me vaka ni sa vakadewataka oti, ni na vakila tiko na katakata ni Kalou, ni da na rawa tiko mai kina ena siga levu vinaka nikua. Ko nomudou rawa ni rawa mai kina, ka ka levu tiko vakavinavinaka. Ni rawa ni mai vakadewataki na vosa ni Kalou ena siga levu vinaka nikua. A tu vakarau na vanua tiko Montgomery, na itakitaki mai Petuluma. Ena itavi cava ga keimami dui qarava, se na dredre cava keimami dui sotava, keimami na lesu ena siga levu vinaka nikua. Keimami na lesu na vakila tiko na loloma ni Kalou. Au kidavaki kemudou saka tiko vakalekaleka, sa ni balavu saka kemudou. Kidavaki tale ga na lewe ni vavakoso ena siga levu vinaka nikua, kidavaki tale ga na vuvale vakatawa, qase, vuvale vakatuirara, tou na veiqase matasiga e va. Kidavaki keda tiko ena yaca ni Kalou Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu. Kidavaki tale ga na matasere totoka dou tiko rawa tiko ena siga levu vinaka nikua. Au mai cava tiko na vosa ni kidavaki vakalekaleka, sega ni balavu saka kina levu. Tukutuku ga ni veika na ka kei na macawa tu mai, noda masumasu ena siga Vukelulu, ena qaravi tiko vakamatasiga ena veikoro ena walu na kaloko. Kerea tiko ga na veiqase ni matasiga me dou qai masulaki tiko na lotu, na vavakoso, noda bula vakayalo, noda lolo, kei na nodra vuli ira na gone. Kerea tiko meda na masulaki tiko ena noda matasiga. Lotu masumasu ena macawa mai, ena qarava tiko Vuanivate, Davetoro. Veisiko, na wasewase naba 4, vuvale vakadaunisere, Peni Waqa kei Maraia Molia Waqa. Sunday school ena kena gauna ga, ena lotu na macawa mai, Ena veiliutaki tiko kina na wasewase naba 7, Patalei Leqa, Lejipa Leqa kei Panapasa Watu. Vuli sere ena kena gauna ga. Na levu ni soli eda solia rawa ena macawa sa oti e 3,178 na dola. Vica ga na itukutuku yaga me vakaraitaki vei keda ena siga levu nikua. Ni na suka ga na lotu ena siga levu, ena vosa, dua tu na noda vosa vei keda na turaga na ivakatawa. Kerea meda na wawa tu ga vakalailai ena vosa vei keda na turaga na ivakatawa. Na bose ni komiti ni yau ena siga ni mataka ena 6 na kaloko. Kerea vei kemudou na qase ni veimatasiga, dou na rawa ni tiko rawa ena yakavi ni mataka ena qaravi tiko na Carriage Hall. Ni suka tale ga na vuli sere ena siga levu ena yakavi nikua, eda na qarava tiko na noda rigorigo ni lotu. Ni taka ni sa na matata tiko na tikina ya. Au mai tiko kina na sesi ni vunau. Tiko na ivavakoso me tucake mo kece vakalekaleka na veika na qaravi na macawa mai, sega ni balavu sara kina. Qarava na Kalou na masu, keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena siga levu nikua. Na tavalevu na veitavi era sa lesi mera na qarava. Solia tiko vei ira na kaukauwa sa mai vei kemuni. Jisu na iVakabula. Qarava na soli. Keimami cabora na isolisoli edaidai. Sa itukuni ni loma i keimami vei kemuni. Sa tekivu yaga na veika ko ni vakarautaka vei keimami. Keimami sa vakavinavinakataka ga na loloma levu. Sa vumale ka sa sega ni tukuni rawa ena dua na gauna. Qai vakalougatataka na isolisoli me na qaravi kina na cakacaka ni lomamuni. Sa itukuni ni lomadra na wekamuni, na luvemuni vakayalo era sa dabe edaidai. Ni vakalougatataka na nodra bula na tuirara. Me kena itabei tu ga na cakacaka ni lomamuni. Ko ni rokovi ni dokai ena vuku i Karisito Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Bera ga ni laga na sere ni noda vakavinavinaka, nanuma ga me na dua lai rawa mada na vosa ni veikidavaki. Joni 4:24, a yalo Kalou, ra lotu vakadua, me ra lotu vakavakaidina. Io saka. Sa tiko sobu saka na qase ni vakatawa, turaga na tuirara kei kemuni na vakaposo. Na loma sa i na turaga na tuirara. Ka dokai meu tu meu dolea saka tu na vosa ni veikidavaki, rogorogo vinaka. Me itau saka tu na vuku i keitou na mataka vinaka nikua. Vakabauta meu kidavaki tu ga kina na Kalou. Koya ka veitalai saka tiko mai ena mataka vinaka nikua. Taumada cavuti na vakavinavinaka ena vuku ni veivosa veitaukeitaki, vosa ni veivakadeitaki. Mani kidavaki saka tiko na lesilesi. Wale saka tiko mai nomuni valenilotu mai Petaluma na mataka vinaka nikua. Sega ni dua na ka keitou kauta mai vata kei keitou. Koya na yaca duadua ga, na yaca ni bula, na yaca ni qaqa, na yaca ka tucake tale mai na mate. Sa i Jisu Karisito. Ka sa koto na vakanuinui ni na veikakana vakayalo eda na veidovitaka na mataka vinaka nikua. Ena rauti keda vakavinaka. Ka da na suka i ke, da na kaya vata ga ni sa vinaka duadua ga na vakaraitaka na noda bula vei Jisu Karisito. Da mani tiko kina na qase ni vakatawa, turaga na tuirara, kemuni na vavakoso. Tu saka tu ga mo dolea saka tu ga na vosa ni veikidavaki, rogorogo vinaka. Tau saka tu vei keitou, sa vakasaka na liu. Sere ni noda vakavinavinaka, e vaka sa laurai ni sere. Da lai tucake, da vakavinavinaka. Bera niu vunau, nanuma meu vakavinavinakataka mada na matasere. Dau rogorogo vinaka vei au na matasere i Mokabri baleta ni vakayagataka ga na ka ga solia na Kalou, se koya na domo. Very natural. Vakavinavinaka tiko kina vua na daunisere, ira kece na lewe ni sere, kei na vulici tiko na sere ena veisiga tabu, me da laveti tiko kina na Kalou. Bera niu vunau, nanuma meu vakamacalataki iratou mada na noqu ilawalawa. Kila vakavinaka ni o Radini ga koya mai masu. Wilika na lesoni o Lusi Koroi, marama ni Taseri, Kosovina Yata. Ko ga e dau lewe na vosa ni veikidavaki na noqu yaca. Au biubiu mai. Bera ni sucu. Tou vakavinavinaka ni Kalou. Gauna donu ga. E oti e 23 na yabaki rau qai sota. Sega ni dua na ka dredre vua na Kalou. Masulaka tiko na veisiga. Na gauna me keirau sota kina. But it took 24 years. Noda cakacaka me da wawa ga. Nanuma meu vakaraitaka ga yani, tukuni na yaloqu. Baleta na dredre ni kena dau sagai na visa vei ira na cauravou, vei ira na se vuli, ni sega ni dua na ka e tu vei ira. But there was a breakthrough. It was only God can only do that breakthrough. Vei kemuni na gone, vei keda, eda dabe tiko edaidai. Kevaka e se bera ni dua na nomu breakthrough, kakua ni yalolailai. Is everything for a season, for a reason. That God has given us the power to give us the door, the open doors. Me da kerei koya kina vakavinaka. Kevaka e se bera ni yaco vei iko, ka e tukuna na Iperiu na wase 11 na tikina e 1, ia na vakabauta ni da sa vakanuinuitaka na ka se bera ni yaco mai. That is what we call faith. Strong faith, na vakabauta duadua ga e yalovinaka kina na Kalou vei iko vata kei au. Sega tale ni dua tale. Na vakabauta ga rawa ni basuka kina na veilati kece ga. Na vakabauta ga e rawa ni yaco kina vei iko vata kei au me dau rawata kina na bula tawamudu. Me da cuva ina masu. Keimami sa vakarorogo vei kemuni. Ni vosa vei keimami na Kalou, ni vosa vaka e dua na dauniveibuli. Ni vosa vei keimami, ni vosa vakatama. Me keimami sa rogoci kemuni dina sara. Ko ni sa rokovi ka dokai kina na Kalou ena vosa sa cavuti edaidai. O yau saka na Kalou, mo ni taboko meu taboko, ko ni lala. Me rogo vinaka kina na yacamuni, ena vuku i Karisito Jisu na neimami Turaga, na neimami. Digitaka toka na Osea, na qase Osea, vata kei na ivola nei Paula vei ira mai Kolosa, me noda ivunau nikua. Kau kila ni qai oti toka ga na noda macawa ni veivakavoui, kau nanuma meu veivakadreti tale ena yakavi edaidai. Na qase o Osea e tukuni vaqo na kena itukutuku. Ni a kacivi koya na Kalou ena 755 ki na 710 BC. Ka donumaka na gauna ka tu i voli kina ena vualiku se na Northern Kingdom o Jeropoami, ni oti e vitu na yabaki na nona veiqaravi voli ena veitaba tui ka qarava ko koya, a qai kabati koya mai na tui Asiria me ravutiki koya. E tukuni vaqo na kena itukutuku. Ni a kacivi koya tale ga na Kalou me taura e dua na marama dautagane, ko Komera na yacana, ka tiko ena wase e 1 kei na tikina e 2, me cakava kina na cakacaka ni nona vakamau, ka me tukuna tiko kina e dua na itukutuku ena gauna ya. Ia ena loma ni wase e 3, meu suka ga vakalailai ki muri. E sega ni tukuna na iVola Tabu ni a sa dautagane rawa tiko na marama oqo na gauna rau mai vakamau kina, se sa qai mai vakamau sa qai yaco kina na vosa oqo na dautagane. Vosa bibi, vosa beci toka vei keda. Ia na loma ni wase e 3 ni nona volavola o Aisea, sa qai tukuna na Kalou vei Aisea, Aisea, Osea, lako tale vua na marama oqo, lomani koya sara vakavinaka. Caka vinaka vua, lomani koya, maroroi koya, vosoti koya. Vakaraitaka vua ni ko sa lomani koya tiko ga. Ena gauna ya, ena gauna nei Mosese, ena Vakarua na wase 20 tikina e 10, kevaka e dua na tagane se dua na yalewa a lasava tale e dua na watina, e yaco na veivakamatei na gauna ya. Ia gauna dredre. Tukuni vaqo na gauna ya, ni dua na gauna dredre vei Osea ni sotava kina o koya na ka e kacivi koya kina na Kalou me cakava. Qai gauna dredre, ia sa gauna ga ni Kalou. Bibi vei keda ni da vakarawata se da vakasarava na veika e vakaqarava na turaga oqo ena ka e kacivi koya kina na Kalou. Ia na wase 10 ni noda lesoni nikua e qai tukuni kina vaqo vua. E vola toka oqo, ia ko ira na Isireli era sa vaka ga e dua na vunivaini a tubu wale. A sa levu mai na vuana, ka ra sa kana kina. Ka sa tukuni vaka tale ga oqo vei ira, ni ra sa tekivu me ra volitaka na vuana, na vunivaini, ka sa tekivu kina me ra tamata vutuniyau. Ia na ka bibi ga na ka era cakava oqo, ni ra sa tekivu me ra biuta vakatikitiki na Kalou levu ko Jiova, ka ra sa qarava ga na ka vakayago, ka sa sega ena ka vakayago. Au nanuma meu vakacilava eso na ka lalai vei keda edaidai. Bera ni da qai sirova yani eso na ka titobu ni noda bula ena veigauna kece ga. E tukuni vaqo na lesoni ena yakavi nikua, ni veika kece era cakava na Isireli, sa tekivu me ra matalau kina, sa tekivu me ra mamau kina, sa tekivu me ra vakavutuniyautaki kina, ka sa tekivu me seyavu tiko ni vakamalua vei ira na iserau ni Kalou. Sa ra cakava tale eso tale na ka lalai, ka ra vakabibitaka, ka sa lailai na nodra gauna kei na Kalou. A ra sa cakava eso na matakau rairai vinaka me ra cuva kina ka ra qarava, ka ra sa sega ni qarava na Kalou ko ka veisereki mai Ijipita me ra lako ena yanuyanu ko Kenani se na vanua ko Kenani. Sega wale ga ya. E tikina e 2 e tukuna vaqo, a sa tubu na veisei ena loma ni nona itikotiko. Sega wale ga ni tikotiko, sa tubu tale ga na veisei ena loma tale ga ni nona vuvale. Sa tubu tale ga na veisei me veitakina vei rau na gone ena veika sa basika edaidai. Ko na veisei ya eda sa raica tiko ga nikua. Au vakasamataka tiko e dua na rua na veitacini. Rau vakamatea wale ga na nodra itubutubu ena vuku ni lawa. Se me vica vica, me volai vica e vica na kena iwase, ka vica tale vica na kena iwase. Sa yaco na ka vakarerevaki ena gauna ya me ra sa tekivu veisei na tamata ena vuku wale ga ni yau. Ka via volavola tiko kina o Osea ni ka vata ga ka yaco mai na gauna ya sa yaco tale tiko ga nikua. Qai tukuna vaqo na kena ira sara na tikina e 4, na tikina e 3. A ra sa tekivu me ra sega ni rerevaka na Kalou. A ra sa tekivu me ra sega ni rerevaka na Kalou. Matai ni noqu ivunau vei keda edaidai. Na ivalavala ca ena liutaki keda ena tolu na ka. Matai, eda na veilecayaki. A kena ikarua, eda na guguileca. A kena ikatolu, eda na veilecayaki kina. Na ivalavala ca sega ni qai vaka ga qo me sa kali. Na ivalavala ca e dua na ka e susugi, e ka lalai, e Tekivu ena lalai. Qai laki yaco ni dua na kai. Kau via vakadidike keda tiko kina ena yakavi nikua. Ni gauna eda vakamenemenei kina eso na ka lalai me tiki ni noda bula, ena yaco na ka lalai ya me laki kalini. A ko na tamata vakarerevaki, marama rerevaki sara ena loma ni tikotiko o tiko kina. Vosa bibi au na via tauca ena loma sara ga ni lotu. Sa basika tiko kina eso na ka vaka oya. Sa sega ni da rerevaka na Kalou. Sa tekivu me vakaveitalia ga na bula ni tamata vakabauta. Baleta ni sa sega ni raica ga na Kalou, sa yali vei koya na rerevaka na Kalou. Au via vakamamasu vei keda tu edaidai. Rerevaka tiko na Kalou ena veigauna kece ga. Fear God. Baleta na cava? Ai na ivakatekivu ga ni vuku. Sega ni saga na vuku e taudaku mo mai qarava kina na Kalou. Na vuku e kune ga ena vuku. Baleta na cava? Ni ko na kila ga vakabula na nona vosa, ko na rerevaka kina na Kalou. Kaya toka na Vakarua, na Vakarua na wase 4 na tikina e 9. Vakatawana vakavinaka sara na lomamudou. De dua na qai raica eso na ka vinaka ka waicala na lomamudou ka lako tani mai vei Jiova na Yalomudou. Ya na ka e yaco ena gauna ya. Ni ra sa raica o ira na ka vinaka, ni sa vinaka na vua ni vaini, sa ra tekivu me ra qarava kina o koya eso na ka lalai, sa tawa na nodra taga, sa tekivu me qaciqacia na bula ni tamata ena ka sa rawa. A ra sa guilecavi Jiova. Sa ra tekivu me ra sa sega ni rerevaki Jiova. Sa tekivu na tamata me sa veiwasei ena lomayada. O ira na vutuniyau me ra vutuniyau tiko ga, o ira na dravudravua me ra dravudravua tiko ga. O kila ni keda da raica na noda lesoni dua na macawa se na vula sa oti. Na gauna tekivu kina na isoqosoqo lotu ena Cakacaka na wase 2, tikina e 44 ki na 47. Tukuni vaqo, o ira na vutuniyau era qai volitaka na nodra iyau, na nodra qele. Era qai solia vei ira na nodra vanua me talave cake mai na nodra bula me ra mai tautauvata. Sa rauta me levu na veivakabulai na gauna ya, 5000 na nona vunau o Pita. Baleta na cava? Era lomavata, era cakacaka vata, era veidregati ena vuku ni cakacaka vinaka i Karisito. Nikua sa yaco na tatawasewase ni sa levu na vuku. Kevaka e dua na ka me vakavuki keda, na vosa ga ni Kalou. Ni gauna ga ko kila kina na vosa ni Kalou, na rerevaka na tawase. Yago i Karisito sega ni dau tawase. Kece ga na tawase baleta ni lailai ga na noda kila na vosa ni Kalou. Levu ga na noda tawase baleta ga ni da sega ni rerevaka tiko na Kalou. Levu ga na noda tawase baleta ni da sa tokatokataka na ka eda sa mai rawata. Nanuma tiko na ka tukuna tiko o Jope. I come with nothing, I go back with nothing. I am nothing without God. Na qarauna vakavinaka na veika e vosa tiko kina na Kalou ki vei keda edaidai. Bibi ni noda maroroya na ka e samuni keda kina na Kalou, se koya na nona vosa. Baleta na cava? Oya ga na ilesu ni sala vei iko vata kei au. Au sega ni tukuna ni ca na iyau. Kila na Kalou e tukuna o koya, dou lako, dou vutuniyau. Kei na vanua dou sa tiko kina, dou vakavutuniyautaki kemudou. Ia na iyau eda rawata, meda vakadrodrova tale ga vei ira era sega soti ni rawa ka vei keda. Nanuma tiko dua na turaga ya, teitei tiko o koya, cava tiko na nona pond ni ika se na kona ka ni nona ika me susu ika kina. Qai sega tiko ni drodro vakavinaka na wai. Qai dua tale na nona lawani, era sa mate kece ga na ika tu ya. Baleta ni sa mai stagnant na wai, sa sega ni dua na vuna e drodro kina, ka ra sa mate na ika. Sa qai cakava o koya e dua na ivakata me drodro tiko ga na wai. E mai tiko ga kina na ika. Tiko ga kina na oxygen, na ka era ciqoma tiko vei ira na ika. Kena ibalebale ga vei keda, ni dua na ka ga sa siro mai vei iko, kakua ni qumia e ligamu, tovolea me dede ena veigauna kece ga. Dede ga tiko na ligamu, baleta ena tukuni ni lomamu na yalomu. Ni dede ga tiko na ligamu. Kila na tamata lekaleka, Sakaria, Sakiusa. E? Tamata lekaleka. Ni gauna rau sota ga kina kei Jisu. Tukuna vaka, Sakiusa, keimami sobu mai daidai, au na tiko na nomu ivalu nikua. Na gauna ga e coma kina na matana vei Jisu, Na ka e siro vua, matai siro vua na yalona sara e siro. Na gauna e siro kina na yalona, sa qai siro na yagona. Ni gauna sa siro kina na yagona, sa qai siro na nona taba na ligana. E vukei ira tale kina ko ira ka lawakitaki koya, ko ka lawakitaki ira. Kena ibalebale na ka bibi ni noda kila vakavinaka na vosa ni Kalou me maroroi keda. Ena vakavuna me tamata vinaka, tamata lotu dina, tamata lotu vinaka. Ena vanua ko tiko kina. Kakua ni vakamenemenea na ivalavala ca, vala ca. Ena vakarusai iko, ena vakarusai au, ena vakarusai keda na isoqosoqo lotu. Baleta na ka lalai ga e dau vakabebecaka tu na ka lalai. So sara na ka lalai ko na nomu tu ga. The unseen sin. Da sega tu ni kila eda cakava tiko. E kaya mo kidava. Ena nona cakacaka na vu ni ca. Me vakamatabokotaki keda. Meda kakua ni da via kila kina na veika eda cakava tiko. Ia ena rawa ni vakavuna meda tamata rerevaki ena itikotiko eda tiko kina. Ena yali kina vei keda na veinanumi, na veinawai, na noda veisiko, na noda lako ena so tale na vuvale ka ra gadreva tu na cakacaka vinaka ni noda veiqaravi ni veisiko. Ia vaka e tiko ga vei iko e dua na ka lalai, tovolea mo wasea. There's so many things that we can do. Me tarai cake kina na cakacaka vinaka i Karisito. Koya sa nodaru Kalou tiko, nodaru iVakabula ena veigauna kece ga. Kaya na Same 14:1. Sa ka e lomana na tamata lialia ni sa sega na Kalou. Kila iko, era sa sega ni tamata vinaka rawa ena dua na gauna. Veitalia kevaka ko via vukei ira vaka ni ra sa tukuna ga e lomadra ni sa sega na Kalou, se ra sa sega ni rerevaka na Kalou. They become wicked. Na nodra ivalavala, na nodra vakasama, ena ka kece ga era cakava, they become wicked. Au via vakauqeti keda tiko edaidai. Kakua ni kaya vakadua e lomamu ni sa yali na Kalou, sega, na Kalou e tiko ga. Tukuna na nona vosa vei keda ni yawa na isulu kei daru tokara, na Kalou e voleka cake. Baleta e yalona sa tiko ga lomadaru. Iko vata kei au, e daru vale ga ni Kalou. Ka me qaravi kina na Kalou duadua ga. Kakua tale e dua na ka. Karua saka ni noqu ulutaga. Na ivalavala ca e caka lo se ka vuni, ena dua na siga ena vakasotu ga kina. Vula ciwa, buketetaki tiko keda na tamata kece ga. So era dau sucu dole ena vula vitu, vula walu. Ia na ka kece ga e tu na vaqo, era qai vakasucu ga ena vula ciwa. Ke bale vei ka tiko vei keda nikua, na ka kece ga ko cakava tiko, ena dua na siga ena vakasucu kina. Era cakava lo tiko beka o ira na Isireli ni ra qarava tiko na kalou matakau, sega tale ni dua beka e raici ira tiko. Sega ni dua na ka, sega ni dua e raici ira, era cakava lo tiko ga, era cakava vuni tiko. A yaco na gauna me qai lasika cake ga mai kina na ka era cakava tiko. Na vua ni nodra cakacaka lo se nodra qarava na kalou matakau, ya na veisei vata kei na nodra sa sega ni rerevaka na Kalou. I beg you. Kakua ni cakava lo e dua na ka mo na veivutunitaka i muri ni na kauta mai e dua na tawase kei na nomu na sega ni rerevaka na Kalou. Step out. Get out. Kakua ni vakamenemenea. Baleta na cava? Ka lalai iko cakava tiko, ena dua na siga ena vakasucumi kina, se dua na siga ena biu ga ena doka ni vale me na laurai kina na noda madua, na noda madua ni na laurai keda ga kina na Kalou. Soqosoqo lotu mai Letuisia. Da lotu vakavinaka. Na gauna ga da sotava kina na dredre, da lotu vakavinaka. Na gauna ga e vinaka tu kina na bula, da mai vakaveitalia tu yani. Au sa kerei keda edaidai. Lotu, lotu ga vakavinaka. Au nanuma tiko na nona vosa na noqu na vei au. Kila au sa kaya oti beka i ke. Keirau veibiu mai na airport. Au sa lako mai, au sa kaya vei au, Sekuri, lotu, ni ko sa lako Merika, lotu, lotu sara vakavinaka, noqu tagane. Ena iotioti ni nona vosa vei au. Sa qai tukuna o koya, kevaka ko na lotu vinaka na Kalou ena qaravi iko, ena qarauni iko. Ia kevaka ko lotu vakaca, dua na vosa au sa ni vosa tu ga vakaono noqu na, tukuna vaqo o koya vei au, a vakaloloma e tu na yasa ni vuravura cava e kadavi iko mai. Ia me da jina ya. Me da jina. Ya na itatau ya, sega ni yali vakadua vei au. Na noqu biubiu meu lako mai, na voqa tu ga vei au na domo ya. Baleta kevaka ga da qarava ga vakaca na Kalou oqo, a vakaloloma e tu ena yasa ni vuravura cava E sega ni sotavi iko, e sotava tale ga na luvemu kei na nomu vuvale. Au sa kerei keda meda lotu ga vakavinaka. Baleta keda da lotu vakaca, a vinaka ga meda mai kakua ni lotu. Might as well be in the world. Kakua ni lako mai. Baleta ko na mai vakaoti vua na nomu joloi. Ko na mai soli tu ga, sega ni vakameca ko na rai na sovisovi mai vei iko. Baleta tiko vakaca tu ga me ka ga ni lasa se ka ga me ivakarau ga ni ka. Oi, au kaya laki lotu tiko. Tata, na dau lotu sara ga. Ia lomana e yawa mai vei Jiova. Ia na ka me na qarauni keda kina na tamata lotu edaidai. Era rai tu mai tuba o ira na vuravura me ra raici keda. Ka ga tukuna o Gandhi, I like you, Jesus, but I don't like the people that believe in Jesus. Baleta ni sega ni veisau na noda bula. Au sa kerei keda kina edaidai. Kakua ni vakamenemenea. Ka me tiki ni nomu bula na ivalavala ca, baleta ni dua ga na gauna ena basika kina na ka sa keda sa kila tiko ga na Kalou vei iko vata kei au. Tukuna na Same 139, 1 ki na 2. I Jiova, ko ni sa kila vakadikevi au. I Jiova, ko ni sa kila na noqu tucake, na noqu dabe sobu. Na vakanananu ni yaloqu ni se bera ni sa yawa tiko, ko ni sa kila vakavinaka. Ia bale sega ni dua na ka e vunitaki rawa vua na Kalou. Laveliga mada kevaka iko a raici koya ena iloilo, ko qai lako mai na mataka. Keta kece ga, e. Talaki sisili, talaki uku ga vakavinaka. Kevaka e dua na ka mo ilova kina na yalomu, na vosa ga ni Kalou, na iVola Tabu duadua ga. Baleta na cava? Ko oqo ena solia vei iko na itukutuku dina me baleti iko vata kei au. Kevaka daru na lako tale, daru na ukutaki kedaru. Au sa rawa ni, au dau sisili ga. Rawa ni 10 miniti au sili. Au tu na sega. Veve dua na wa nona toka. E? Sa oti vakavinaka sara tu ga. Rolo sa toka i tuba. Durutaki loma tu tale kila. Sega. Ko ilova tiko ga e taudaku. Ia na Kalou e vinakata me vinaka i loma. Ni gauna sa vinaka kina i loma, ni serau ni Kalou ena loma mai. I kila na cava ko era a pulou kina o Mosese? Baleta ni sinai o koya na vosa ni Kalou. Era sa qai sega ni raica rawa na matana o ira na Isireli na serau e kauta mai ko koya. O vuravura e sega ni raica rawa na Kalou. Baleta o keda tale ga, kevaka eda na vinakata meda serau, meda serauni keda na vosa ni Kalou, ena sera ni Kalou. We need to read His word. Na ivosa ya, na ivola ya, ena qai transform-taka na bula qori. Mo rawa ni cacau drodro kina ena veigauna kece ga. Ni ko lako e taudaku, era sa raica dua na tamata ni Kalou sa lako tu ya. Dua na vale ni Kalou sa toso tu ya. Au veivakauqeti keda edaidai ena noda lesoni. Katolu ga ni ka au nanuma me noda edaidai. Na Kalou ena dinadina tu ga na nona loloma vei keda. Veitalia kevaka eda sega ni lomani koya. Me tokaruataka tale, na Kalou ena dinadina tu ga na nona loloma vei keda. Veitalia ga kevaka eda sega ni lomani koya. Osea na wase 3 tikina e 1. Sa tekivu me sega ni taleitaki Komera na turaga. Sa qai tukuna tale o koya, lako vei Komera, laki tukuna vua ni ko lomani koya. Tukuna vua, au sa vosoti iko, au sa ciqomi iko. Tukuna vua, kakua ni cakava na ka ko sa cakava tiko qori. Tukuna vua, au na vosoti iko tu ga me yacova na gauna daru na mate kina. Ya na yaloyalo ni Kalou ki vei iko vata kei au. Daru lako i vuravura, daru vakaveitaleitaki kedaru e vuravura. Ia na liga ni Kalou e muri voli ga. E kaya na Kalou, lesu mai na luvequ, lako mai. Kakua ni kania tiko na madrai ni oca. Kakua ni kania tiko na veika e sega ni dodonu mo kania. Na ka kece ga na vakacegu, na sautu, na marau, e koto ga kevaka ko lesu mai vei au. Maciu 11:28, tukuna vaqo o koya. Se 11:28, tukuna vaqo o koya. Ko ga yadua sa oca ka colata na icolacola bibi, dou lako mai vei au. Sa veisureti tu ga na veisiga. Au tu ena mata ni katuba ka tukituki, koya ga sa rogoca na domoqu ka dolava, au na curu vua. Keirau vakayakavi vata, kau na solia tale vua na vakacegu. Na veivosa vua oya, sa vosa ga ni loloma. Sa vosa ga ni vei, sa vosa vakatama. Sa vosa ni veitubetube. Sa vosa ni kauta ga mai ki vale na ka e dodonu ga me nona. Au kerei keda tiko kina edaidai na wekaqu. Ena veigauna kece ga eda lako, dau nanuma tiko ga na Kalou ena veigauna kece ga. Baleta na cava? E tukituki tu ga ko koya ena veisiga ena nodaru bula. Na knob e sega ni tiko mai tuba, e tiko e liuliu. Ke vakadodonu ga ena qai rawa ni curu mai. Au sa vakauqeti keda tiko kina edaidai. Ena veika eda rogoca tiko nikua, sa tukituki voli ga na Kalou me sureti keda meda lesu ga mai ki vale. Kaya na Maika na wase 6 tikina e 8. A sa vakatakila vei au na tamata na ka sa vinaka. A cava tale e sa taroga vei au ko Jiova? Matai ga vua o koya, caka dodonu ga, ka mo vinakata na yalololoma, ka mo yalomalumalumu ni drau sa lako vata kei na nomu Kalou. Very peaceful, mataqali vakavosa vaya. Tukuna ga o koya, just do justice. Vinakata ga na yalololoma. Kena ikatolu, ni ko sa lako kei na Kalou oqo, vakayalomalumalumu tiko ga. Lokomi ga na veigauna kece ga. Brother, ena qai laveti iko ko koya ena gauna donu, ena nona gauna ga na Kalou. Ikava, ka kena iotiotitaka vei keda edaidai. Na Kalou duadua ga ena rawata ni vakabulai keda ka vakasuka tale vei keda na vakacegu ni noda bula. Na Kalou duadua ga is able to redeem and restore us. Meda rawata kina na bula taucoko kei na bula ni marau. Kaya toka na noda lesoni ni Kolosa ena wase 3 tikina e 12. O koya mo dou qai vakaisulu me vaka dou sa nona digitaki na Kalou. Mo dou yalosavasava, dau lomani, yalo dau loloma, yalo vinaka, yalo malumalumu, yalo malua, ena vosota vakadede. Kevaka eda na biuta vata na vosa oqo, e reflect-taka ga o koya na Kalatia na wase 5 tikina e 23. The fruit of the Spirit. Qo sara ga. Ia qai tukuna o koya, mo dou vakaisulu ena ka kece ga oqo. Oqo na isulu vakayalo ka gadreva tiko kina na Kalou me tukuna ki na tamata kece ga. Kevaka dou sa vinakata mo dou noqu tisaipeli, ia mo dou vakasulumi kemudou ena isulu oqo. Baleta na cava? Ena basika kina na vakacegu ena sautu ena veika eda sasaga tiko kina. Sa kua na yalo kaukauwa, a rauta. Sa kua na veisei, sega ni kauta mai vei keda e dua na ka. O vuravura ena veisei. Ia na vale ni Kalou e sega ni dodonu me veisei. Baleta na cava? Ia koya na Kalou vata kei koya sa solia vei keda na kena kaukauwa kei na kena qaqa. Same 119:105. A nomuni vosa na cina kei na yavaqu, a rarama ki na noqu lako se ki na noqu sala. E dua ga na ka e vakabutobutotaka tu na mata ni tamata nikua, ni sa sega ni kila na vosa ni Kalou. Maciu na wase 6, tikina e 22, 23, tukuna vaqo o koya. A icina ni yago na mata. Kevaka sa boko na mata, sa butobuto na ka kece ga. Mataqu se na matau e malumalumu tiko, sa vakila tiko na ca ni mata kevaka sa sega ni vinaka. Ena tikina e 23 e tukuna vaqo o koya, a dua na rarama sa tiko e lomamudou. Kevaka sa boko na cina ya, sa na qai vakacava na levu ni butobuto ya. Ia mamale vei tukuna tiko ga vei keda, ni gauna ga e boko kina na cina oqo, eda na lesu tale me vaka na ka ra cakava tiko na Isireli. Eda na cakava na ka, eda na qarava na kalou matakau, eda na veisei, eda na sega ni rere vua na Kalou. Brother, ni sa boko na cina, na rarama lailai ka biuta na Kalou i lomamu na gauna ko a sucu mai kina. Mo kila kina na Kalou, mo rokovi koya ka tokai koya ena veika kece ga. E nomu ka noqu tale ga. Ke mani sa ka bibi vei iko vata kei au, ena veigauna kece ga edaru lako tiko kina, daru dau nanuma na Kalou e lomani iko tiko. Na loloma ya me daru qai matanataka ena loma ni nodaru vuvale se ko na valenilotu o kacivi kina. Me vaka na Cakacaka na wase 2, ni vaqo ya sa sega ni bera na kena basika na bula ena loma ni vuvale ya, baleta na cava? Ni ra sa duavata ni vavakoso ni lotu. Au sa kaya ga vei keda, kevaka ko sotava tiko na dredre, kevaka ko sega ni marau, lesu ga ki vua na nomu Kalou. E a dua na ka ka sotava tiko voli o Tevita ena gauna ka mai dro voli kina. Ena Same 51:12, tukuna vaqo o koya, mo ni vakasuka tale ki vei au na marau sa vu mai vei kemuni. Dua na gauna a yali tu kina na marau ya vua na turaga. Na gauna sa mai veivutuni kina, sa qai kerea ko vua na Kalou, ni vasuka tale mai vei au na marau ka yali tu vei au ni dua na gauna. Ia na marau ga ya sa vu mai vei kemuni. Au vakamamasu vei kemuni edaidai, Pitaluvai Mogambi. Kevaka eda na vinakata meda tamata lotu vinaka, maroroya ga na vosa ni Kalou me nomu. Baleta na cava? Ko qo sa ivau vinaka sara. Me tinia ena yakavi saka edaidai. Osea 12, 12 tikina e 6, e kaya vaqo vei keda: Ia ko iko mo lesu mai ki vua na nomu Kalou, mo vakabauta na ivalavala kei na nona dodonu, ka mo marautaki koya tiko ga na nomu Kalou. Sa veisureti tiko ga na Kalou vei iko ena veisiga. Qai yadra, qai cadra ga mai na siga, sa tukuna o koya, iko mo lesu mai vua na Kalou. E tatau ga mai Petaluma vei keda edaidai. Veitalia na veika eda lako curuma, na duka weliweli ni noda bula. Ni ko lesu ga vua na Kalou, ena ciqomi iko ga ko koya. Kevaka e dua na yalo e lesu vua na Kalou, e marau o lomalagi, ena vuna ga e le dua. Ia vei meda qai lesu vakaisoqosoqo lotu, se meda lesu ga vakavuvale vata, ena vakacava mada na marau? Na tagi ni vakatagi mai cake, lomalagi cake, ena nodra marau ni ra kila sa lesu mai ki vale e dua ka yali tu. Sa lesu mai ki vale e dua ka mate tu. Au nuitaka vei keda edaidai, ena cegu vakalougatataka na Kalou na nona vosa eda rogoca rawa ena siga edaidai. Datou mai masu. Keimami sa rogoci kemuni. Ko ni sa vosa vei keimami, ko ni sa vosa vakadodonu. Ko ni sa via tukuna ga na ka me keimami cakava, me keimami lesu ga vua saka na itaukei ni bula. Vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo na Kalou, keimami rokovi kemuni kina ena vuku i Karisito Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Otioti ni sere, da lai tucake. Lako oti na noda sere, ni qai kerea na qase ni vakatawa me na tinia ena masu kei na masu ni veivakalougatataki. vakavinavinaka tiko vei kemuni na neimami Kalou, ni ko ni sa kaci tiko ga. Ni sa kacivi keimami tiko ga. Na vakalevu na nomuni vosa sa voqa tiko vei keimami. Na rarama lailai ka biu ki na loma i keimami. Keimami sa gadreva na Kalou me vakacaudrevi me keimami kila kina na vinaka ni loloma. Sa kauti mai vakavoleka na ivunau edaidai, na delana mai Kalivari. Baleta na nomuni loloma ko ni sa solia na nomuni bula me keimami bula na kai vuravura. Na vakalevu na siga levu vinaka edaidai, na ilesilesi ni vunau mai Petaluma, nodra bula na qase. Keimami sa vakavinavinaka na nomuni loloma levu, na nodra tuberi, nodra vakaukauwataki. Ia keimami sa masulaka na vuvale sa salavata mai edaidai, ni ra na kune kalougata, ra vakaukauwataki, ra lako tiko ga na Kalou ka sega ni mudu, sega ni mudu. Mo ni veivakarautaki kina na Kalou ena ilakolako ni neimami bula vakaivavakoso edaidai. Me keimami kila na Kalou na ivau vinaka duadua ga na loloma. Ia o kemuni na loloma ni vakaikuritaka vei keimami edaidai me keimami lako ena kaukauwa kei na qaqa. Vinaka vakalevu na nomuni cauravou ka tube mai na kato ni vunau edaidai. Nodra bula, nodra ilakolako lesu ki Viti. Keimami sa masulaka na Kalou na nodra vuli, na lai yaco me ra kaukauwa ka qaqa, era cauravou kaukauwa ka qaqa ena kena tutaki tiko na nomuni vosa. Me ra dau tubera tiko na kato sa koto kina na kalougata kei na mana kei na sau. Ni vakalougatataki keimami edaidai, sereki keimami na neimami ivalavala ca, keimami cuva ka masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Me na loloma levu ni Kalou na Tamada, na loloma i Jisu kei na vakacegu, na veituberi ni Yalomuni na Yalo Tabu sa neimami vata edaidai, na veisiga kece ga sa vo, ia me kakua sara ni mudu. Emeni.